Сарсын, сарсын, сарсыарда саарахаллаан сарыты сандал күнүм тахсыта салгын сигэ көтүтэй субу-субу томторго түһүлгэлэр түспү эһикэйдир дьэрэйбит оонньуу күлүү олоҕурбут. Үтүө киэһэннэн күндү Элгээйи олохтоохторо! Бүгүн биһиги Туойда алаас музейыгар ыалдьыттыы олоробут. Бүгүн биһиги Сергей Афанасьевич Зверев кэ сылдьыбыт. Кини тэрийбит үҥкүүтүн уонна ырыатын ансаамбылыгар бастакы кыттыылаахтара Мария Андреевна Акимова уонна Евдокия Ивановна Трофимова ыалдьыттан олороллор. Баһаалыста, дьэ, Мария Андреевна биһиэхэ кыратык Сергей Афанасьевич Звереви кытта хаһан, ханна көрбүккүнүй уонна хайдах кини ансаамбылыгар кэлэҥҥин кыттыбытыҥ туһунан биһиэхэ кыратык сэрги түс эрэ. 1905 сыллаахха Саха сирин бастакы фестивала буолар диэн буолбута. Онно тыа кулууптара бары бэлэмнэммиттэрэ. Онно авиакультура сэбиэдиссэйинэн Николай Петрович Павлов этэ. Кини бары кулууптарга сылдьан ол фестивалга бары кулууптар кыттыахтаахтар диэн буолбута. Онон оройуоҥҥа күрэхтэһии саҕаламмыта. Онно Сергей Афанасьевич Зверев жюрига баар диэбиттэрэ. Биһиги холобур Бордоҥ ол саҕана Бордоҥҥо баар этим. Онно сылдьан ото самодеятельноска кыттар этим. Ол бириэмэҕэ бэлэмнэнии буолбута. Онно туохха оройуон киинигэр киирэн дьэ күрэхтэһиигэ киирбиппит. Онно бастыҥ толорооччулары барыларын ото сүүмэрдэтэлээбитэ. Сергей Афанасьевич Зверев бэйэтэ, ол жюрига баар этэ. Онтон фестиваль ото итиннэ сүүмэрдэнэн хаалбыппыт уонна бэлэмнэниигэ ол фестивалга бэлэмнэниигэ кыттыбыппыт. Аны билигин Евдокия Ивановнаҕа дьэ боппуруосу. Сергей Афанасьевич Зверев ити туох диэн дьэ Сунтаар оройуонуттан бастакы аан дойду ыччаттарын уонна студеннарын алтыс фестивальга сылдьыбыккыт эһиги. Оны дьэ итиннэ хайдах баран кэлбитиҥ туһунан дьэ кыттыбытыҥ туһунан кыратык биһиэхэ кэпсээрэ. Мин 1956 сыллаахха Элгээйи орто оскуолатын бүтэрэн баран комсомол путевкатынан Третья Бордоҥ нэһилиэгэр производствоҕа үлэлии тахсыбытым. Ол тахса сырыттахпына кыһыныттан 57 сыл буолбута. Онно дьэ туох ыччаттар фестиваллара буолар диэн буолбута. Онно буола биһи Третья Бордоҥ нэһилиэгэ уонна Толоон нэһилиэктэрэ учаастактара буолан холбоһоммут улахан концеры туруораммыт маннык гээйи киллэрэн көрдөрбүппүт. Онно мин отто дьэ ырыа ыллаабытым, пьеса оонньообутум. Онтон талыллан бука бары ол нэһилиэктэртэн талыллан уон Элгээйи нэһилиэгэ бары холбоһоммут биир улахан концеры туруорбуппут. Онно дьэ эдэрдиин, эмэнниин бука бары кыттыбыттара, кыттыбыппыт. Онтон Сунтаарга оройуоҥҥа киирэн көрдөрбүппүт. Оройуоҥҥа киирэн көрдөрбүппүт кэнниттэн жюри хаамай бастыҥнары талаттаабыта. Сунтаар оройуонун нэһилиэктэриттэн бука барыттан. Онно мин оттон ол концертка сылдьан бараммын тахсан үлэлээбитим курдук производствоҕа фермаҕа үлэлээн үлэлии сылдьыбытым. Онтон ол үлэлии сырыттахпына муустарга райисполком уурааҕа таҕыста. Евдокия Ивановна бу Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола ырыа уонна үҥкүү ансамбла тэрийэр. Онно эйигин кыттаҕын. Онно туох республикаҕа бастакы ыччаттар фестивалларыгар кытта барар үһүгүт. Бэлэмнэнэн бараҥҥыт оройуоҥҥа сааһы устатыгар бэлэмнэнэн баран хайын бэс ыйыгар Бастакы республиканскай фестивалга кытта барар үһүгүт диэн буолбута. Ото дьэ мин киирбитим үөрэбин кытта. Аан маҥнай ото дьэ хойутаан киирбитим хаһан даҕаны пиэрмэҕэ үлэлиир киһи оһол-буйааччыҥ көстөн быстыбат. Ол иһин бу хойутаан киирбитим онтон дьэ киирэммин аан бастаан туох Сунтаар култууратын дьиэтигэр барбытым. Онно Сергей Афанасьевич Зверев диэн дьэ олорор этэ. Дьэ тоҕойуом эн дьэ манна кытта киирдиҥ дуо? Дьэ бүгүҥҥүттэн үлэлээн барабыт диэн барыбытын мунньуталаан бэсиэдэ оҥорбута. Дьэ онно көрбүтүм аан бастаан Сергей Афанасьевич Зверев диэни, дьэ бу ырыаһыт киһи, тойуксут киһи диэни. Дьэ онтон ото дьэ бэлэмнэммиппит, туох улахан хор бэлэмнээбиппит, уонна араас ырыалары, үҥкүүлэри бэлэмнээбиппит. Онтон дьэ оһуор үҥкүүтүн бэлэмниибин диэбитэ. Онно буоллаҕына аҕыс паара уонна икки уоллаах кыыс үҥкүүлүүллэр этэ. Уонна өссө биир утундаҕын онон 16 да 17 киһи кыттар диэбиттэрэ. Оттон миигин буоллаҕына дублер быһыытынан ырып маҥнай диэбитэ. Хойутаан киирбитим. Уонна ыллыаҥ диэбитэ, ырыаҕа кыттыаҥ диэбитэ. Дьэ онтон ото дьэ бэлэмнэнии күүскэ барбыта. Биһигини буоллаҕына антуран бу фестивалбыт девиһэ диэн туох эйэ уонна доҕордоһуу фестивала диэн. Бу ыччаттар уонна устудьуоттар доҕордоһуу уонна туох эйэ уонна доҕордоһуу фестивала диэн девиһэ. Ол иһин буоллаҕына норуоттар доҕордоһууларыгар аналлаах түөрт омук ырыатын бэлэмнэ түөрт омук ырыатын бэлэмниэххэ диэн буолбута. Онно буолла биһиги нууччалыы, сахалыы уонна эбээннии, кытайдыы туох ырыа бэлэмниир буолбуппут. Онно биһиги миигин уонна бу Мария Андреевнаны киллэрбитэ. Уонна буоллааны китайскай үҥкүүнү үөрэтэбит диэн буолбута. Дьэ, ол китайскай үҥкүү бэйэ. Дьэ, ол хайдалыыгыт? Ол китайскай үҥкүү буоллаҕына, китайскай үҥкүүбүтүн буоллаҕына Сунтаар туох хибээһин кырдьаҕас бэтэрээнэ Дидашен Василий Дидашен үөрэтэлээбитэ биһигини. Улах кырдьаҕас бэтэрээн, хибээс бэтэрээн этэ. Кини биһиэхэ кэлэн дьэ үҥкүү үөрэппитэ уонна ол үҥкүүтэ ырыалаах этэ. Онно ырыатын буоллаҕына бу Мария Андреевна биһиккини ыллаан диэбитэ. Онно маҥнай оттон хатаабат этибит да буоллар, ото дьэ Сергей Афанасьевич Зверев Отон ыллаан биир ыллаатахпыт дии. Ыллыыр үҥкүүлээппит. Онтон дьэ быһатардан ыллыаххат да манна дьэ дьэ бороволаан көрүҥ эһиги. Чаңрали куньо перги пио, Юишне хуаше шуде гуньго, Кингежене шошо, сысый толя пряю, Дьэ баһыыбаларыҥ эһэ. Дьонтон дьэ хайдах айаннаатыгыт, хайаатыгыт? Онтон дьэттэн туох биһиэхэ муустарга буоллаҕына концерпитин түмүктээн дьэ туох оһуор үҥкүүтүн бэлэмнэнэн оттон үчүгэйдик үҥкүүлүүр иҥин буолбуппут. Ол кэнниттэн буоллаҕына көрдөөх нардаах дьэ гастроллар бөҕөлөр саҕаламмыттара. Муустар ыйга ичигэс буолтун кэннэ бу Сунтаар оройуонун ынараа өттүнээҕи туохта нэһилиэктэригэр гастролга сылдьыталаабыт. Тойбохойго сылдьыыппыт, Кириэстээххэ сылдьыыппыт, Арыылаахха, Дьаархаҥҥа итиэннэ туохха Хадаҥҥа сылдьыыппыт. Ону биһиэхэ ол Хадан уонна Кириэстээх эҥин оҕолоро Сунтаар оройуон нэһилиэктэриттэн бука бары баар буоллахтара. Наһаа элбэх оҕо кытыннаҕа үлэтигэр туар үҥкүүтүгэр. Онон дьэ гастролга сылдьыыппыт, муустар устатын туххар, онтон маайга буоллааны били хуол хаалан иҥиннээн дьэ дойдугутар таххаһынньаныҥ бэс ыйыгар барабыт диэн буолбута. Онтон дьэ бэс ыйыгар хос киирэн мунньустубуппут, онтон дьэ оччотооҕу борохуотунан айанныыр этибит, дьэ борохуотунан айаннаан Туохха Дьокуускайга тиийбиппит. Хас күн айаннаата Томас туохха? Үс түөрт иҥин хоммуппут быһыылаах. Нэдиэлэ буоллубут Ыһыктаайын бардыгыт. Ыһыктааҥын уонна отто дьаһалайааччыларбыт диэн, пиэршэрбит иҥин диэн туохта элбэх уонна атын делегациялар эмиэ бааллар этэ. Онно били көннөрү бастыҥ үлэһиттэр иҥин диэн курдук били фестивалы көрө барааччылар. Онтон дьэ бараммыт биһиги эмиэ бэлэмнэн түһэн бараммыт ото дьараас оройуонтан бэттэн бэт бары элбэх фестивалга кытта кэлбиттэр этэ. Биһиги буоллааны дьэ аан бастаан туох Хака театрыгар үҥкүүлээппит. Онно ити туох китайскай үҥкүүбүтүгэр буоллар уйаат буолбуппут. Наһаа үчүгэй үҥкүүлээтигит үҥкүүлээтигит уонна дьэ үөгү хаһыы хайҕааһын бөҕө буолбута. Уонна оһуор үҥкүүтэ оһуор үҥкүүтүн үҥкүүлээппит оһуор үҥкүүтүгэр буоллаҕына эмиэ дьэ биир миэстэни ылбыккыт диэн ураа хаһыы бөҕө буолбута. Ото таатталар таатталар туох күрэх биһигини кытта күрэс былдьаспыттара кинилэр Туринин диэн үрдээх хомус ансаамбылны үчүгэй баайы хомус Түктэр ансаамбыларын киллэрбит этэ уонна чахчы үчүгэйдэр этэ буолан баран өттө үчүгэй үчүгэй баһыйан Сергей Афанасьевич Зверев оттон биһиги республикабыта биллэр ырыаһыт тойуксут олоҥхоһут киһи онон дьэ онтон дьэ Москвалыыр буолбуккут аан дойду артыыс фестивалыгар диэн буолбута биһигини буоллаҕына обкомолга дьоннор приемнаабыттара обкомолга дьоннор дьэ биһиги хайда үлэлээхпитин хас кылаас үөрэхтээхпитин уонна хайда үлэлии производствоҕа таххан хайда үлэлиибитин барытын характыыскабытын ыйыппыттара уонна бэйэбит майгыбытын сигилибитин бука барытын ыйыталлар онно ол туох били бэрээдэк бэрээдэгэ уһаан дисциплинэтэ уһааҥын киһини ылбаппаҕа буолла бастыҥтан бастыҥ ыччат кыттар диэн буоллаҕа бэрээдэктээх бэрээдэктээх уонна үлэтигэр хамнаһыгар барытыгар үчүгэй Дьоһуннук барар буолбуппут. Москваҕа барар буолан биир ый бэлэмнэммиппит туохха Дьокуускайга. От ыйыгар бэлэмнэммиппит? От ыйын от ыйыгар. От ыйын от ыйын устатыгар бэлэмнэммиппит. Дьонно күн тура тура үҥкүүлээ да үҥкүүлээ. Дьэ ото дьэ үҥкүү оһуор үҥкүүтүн бэлэмниир буолла. Күн аайы үҥкүүлүүбүт буолла. Олоҕо режиминэн, олох кытаанаҕа режиминэн уонна туох оттон Сергей Афанасьевич Зверев диэн оттон ирдэбилэ диэн этэ. Олох аккуратнайдык сылдьыыны ирдиир уонна буоллаҕына туоҕун дьэ мин сөҕөр этим музыкатын оһуорун үҥкүүтүн музыкатын кини олох бу айылҕа туоҕун дьэ көтөрүн үүрэрин ойуурун отун-маһын тыаһын, уутун сүүрүгүн тыаһын бүтүннүүтүн үтүктэн бэйэтэ айаҕынан ыллаан, ыллаан туойан били кыҥынайан ыллаан биэрэр этэ. Ону туох да сүрдээх талааннаах биһиги Дьөгүө Дьөгүөрэп диэн музыканнаах этибит. Ол музыкаммыт кини ону били музыкаҕа таһааран иһэр этэ. Сергей Афанасьевич Зверев үҥкүүтүн бэйэтэ хамсаныыларын бука барытын бэйэтэ көрдөрөн биэрэр этэ. Дьэ олох хиргэ хиргэ тиийбэт чэпчэки киһи этэ. Киһи көрөн сөҕөр биһиги кыаммаппыт, ото дьэ оҕолор кини буоллаан үрдээн чэпчэкитик ойуҥ диэн туохтуур ирдиир. Саастаах Олох уонна тыаһа атаххытын тыаһаттымаҥ олох үчүгэйдик хамсаныҥ диэн уонна ол туоҕун музыкатын буолла олох бэйэтэ айар этэ. Холобур үөһээ күөх халлааҥҥа дьурулуу туойар күөрэгэй ырыата хайдаҕый диэн ол күөрэгэй ырыатын курдук диэн кини ону дьырылатан ботугураан биэрэр Дьөгүөргө ону Дьөгүөрэҥ буолар музыкаҕа туохтуур аны туран холобур бу уу үүрүгүрүүтэ хайда тыаһыырый диэн хоно-хоннук эмиэ ол оннук тыаһыыр диэн кини айаҕар туохтаан маннык дьэ илиитинэн иҥин маннык тылыгыратан гынан көрдөрөн биэрэр онно Дьөгүөр Дьөгүөрэп буоллаҕына музыкаҕа таһааран иһэр ол музыкатын даҕаны туохтан хамсаныыларын тоннук кини айбыта Ону уонна кини халайааччы быһыытынан отто дьэ мин аһара тон һөҕөбүн. Дьэ хайдахтаах да бэйэлээх хатаммат буоллаҕына хос-хос толотторон хэттэтэ да толору уонна да толоруоххун сөп. Хаһан хатаныар дылы. Уонна һылайаргын эмиэ учуоттуур. Уонна хас биирдии ансаамбылын кыттыылаахтарын майгытын сигилитин эмиэ үөрэтэр кини. Ону мээнэ туохтаабат кини биирдиилээн кэпсэтээччи. Хайдах буоллуҥ үөрэйдиҥ дуу, бу хайдаҕый эҥин бүгүн хайда буоллуҥ иҥин диэн онно туохтан наһаа чуткай бэйэтэ айылҕаттан киһиэхэ сыһыана ураты этэ. Уонна куруук кини тохтоото даҕаны тугу эмит толкуйдуу олорор буолааччы, олох санаата тиһиргэ буолар этэ. Толкуйдаан били хамсаныыларын уонна буоллаҕына Манта ыллыы олорор буолааччы, манта киҥинэйэн, манта хамсыы олорор буолааччы буолайым. Дьэ оннук дэҕэ үчүгэй. Онтон Москваҕа Ол курдук Москваҕа барбыппыт, Москваҕа бараммыт туохха тимир суол инженердэрин бэлэмниир туох институт уопсайыгар түспүппүт. Онно буоллаҕына бу Средняя Азиялар харамыттар бука бары онно түспүппүт. Элбэх омук барыта. Бүрээттэр да бааллар. Ээ, барыта буоллаҕа. Бүрээттэр, азербайджаннар, грузиттар, иҥиллэр рааһынай омук барыта. Туох тай биэс этээстээх дьиэтэ, онтон биһиги төрдүс этээһигэр түспүппүт. Атын бу артистар бааллар этэ. Ким Анастасия Петровна Лыткина, Лена Гавриловна Колесов, Аня Соловьева, уонна Евдокия Толстоухова үҥкүүһүттэр уонна полит туохтар делегациялар бааллар этэ уонна Ольга Иванова баар этэ. Итиэннэ буоллаҕына Амкаттан туохтар чабырҕахсыттар Нестроева уонна Людмила Лыткина диэн бааллар этэ. Уонна туохтан Шнекисеттан буоллаҕына Устинова диэн Христина Устинова диэн туох хомусчут итилэр бааллар этэ. Уонна Ольга Иванова буоллаҕына ити аан бастаан доҕоруом ыл кэлиий диэн ырыатын Москваҕа аан бастаан онно баран ыллаабыта. Уонна быттык-быттык Маарыйабын диэн. Ольга Ивановна кытта бииргэ сылдьыбыппыт артыыстары Ханнык кытта. театрга ыллаатыгыт Аан баста аҕыс сиргэ выступайдаабыппыт. Аан бастаан бараммыт Красный пролетарий диэн аатырар оттон дьэ туох баар бырабыытыстыба салайааччылара бука бары бэйэлэринэн кэлэ сылдьар били сэрии сылыгар сэрии хэбэҥҥин оҥоһуллубут оҥоһуллар собуотун кулуубугар баран выступайдаабыт. Онно баар этэ киһи хара халтарыйар үчүгэйэ. Ата дьэ били бэйэбитин хаһан даҕаны тиэргэммиттэн тэйбэтэх дьоннор Москваҕа бараммыт ата дьэ түүл курдук илдьибиппит. Үчүгэйэбэт курдук. Барыта дыбарыас, барыта үчүгэй. Онно выступайдаабыт, оттон наһаа хайҕаабыттара. Онон туох аһаппыттара, иҥнээбиттэрэ. Бастаан уонна туохха Горькай аатынан үлэ этин сынньалаҥ туоҕар пааркатыгар уступайдаабыт эстрадаҕа итиэннэ Красная Пресня вот туоҕар кулуубугар войсковой чааска таххаһыйдьыппыт итиэннэ Сэбиэскэй армия туоҕун кулуубугар туу дьэ ол оһуобайдаах үчүгэй тонна дьэ уонна онтон да атын эстрадаларга таһырдьа выступайдаабыппыт уонна буоллаҕына дьэ Москваҕа туу элбэҕи көрбүппүт туохха мавзолейга сылдьыбыппыт итиэннэ уу бырааһынньыгар сылдьыбыппыт итиэннэ туохха буоллаҕына Большой театрга Уланова Галина Уланова үҥкүүлүүрүн көрбүппүт Иван Сусанин операны көрбүппүт дьэ оннук элбэх сиргэ экскурсияларга сылдьыбыппыт Оттон ким Мария Андреевна Сергей Хибеевтынан биир дьэ туох ханаалааххын тугу туохтаах өйдөөн хаалбыккын кыратыкын биһиэхэ анаахтанаһыҥ да дьэ хайдах киһитэй бэйэтэ хайдах уҥуоҕа иҥэ холобун күччүгэ этэ дуу хайда улахан этэ дуу биһиэдэр чэтэлбэттэр буола холобурун биһиэхэ кыратык кэпсэтии сирэ маҕан эрдээтэ дуу иҥин дуу чэ Это Сергей Афанасьевич Зверев наһаа ирдэбиллээх киһитэ. Кини эттэҕин отону барытын толорон иһиэхтээххин. Оннук. Утары эппэккин. Утары эппэккин. Онно үҥкүүлүүрүгэр дьэ оһуобай туохтаах. Бэйэтэ чэ хамсанан-имсэнэн, чэ итинник маннык буолуохтаах, оннук буолуохтаах диэн барытын быһааран Шөйдө туохтуур уонна хатыахар дылы хос-хос толуттара турар Оннук буолуо дии. Уонна игин араас ото эгэлгэ туохтардаах, хамсаныылардаах. Аан бастаан отуттан тахха мүнүүтэ буолар этэ. Бастаан туруорбута. Оһуорун күүтэ да? Оһуорун күүтэ бастаан таҥыллыбытын кэннэ. Онтон аччатан-аччатан, түргэтэн-түргэтэн дьэ саамай үчүгэйдэрин ылан 16 мүнүүтэ буолбута. То есть хас буолан кылгаабыт эбитэ буолла Москва барарбыт. Кылгаабыт буолла. Уонна кини хатыҥыр уонна ото хараттыҥы ырайдаах уонна дьикти хайдах эрэ олох өйдөөх үчүгэй Уонна сүрдээх чэпчэки баайда туттар-хаптар киһи этэ. Атаан төбөтүн сылдьар буолар Олох дэгэлдьийэн, хайдары дэгэлдьийэн сылдьар. Тэлээн ылааччы. Ону хамсаныыны көрдөрөрүгэр дьэ олох биһигиннээр кытта чэпчэки курдук көстөр. Тас киһи уон аастаайын оҕолор буоллахха. Уон аастаайын бала. Кини онно биэһин биэһин бо биэһин. Биэһин тахабыт киһи буоллаа. Сааһырбыт киһи. Маннык кыныахтааххытын барты түгүннэрин берер. Түгүннэрин хас биирдии движениены дьэ. Киһи хас кылы занимайся кылачыты? Сарсыарда тоҕустан киэһэ алтаҕа дылы, оччо алтаада үлэлиир буоллаан. Эбиэттиигин бииртэн иккиэ дылы. Онно ола биир да мүнүүтэни хойутаппат этэ, оннук ирдэбиллээх этэ. Уонна танцыга да һырытыннарбат этэ. Үкүдэ хатын баҕара буоллахха Кэлиэхпитин аһара баҕарабыт. Ону халайааччыбыт тылын истэммит отой биирдэ да кэлбэт этибит. Ото һыддьыбаҥ диэн. Кинэ тыла сокуон, онон кэлбэккин. Ото көрөн иин кэбиһиэди бэрбэккэлиэ ди. Оччо иэдээн баллааччы. Ото уһулан да кэбиһинэ буолан саамылыттан. Саамылбытта уһулан. Ото оннук ирдэбиллээх буолан оттон дьэ Москва бардах этэ холобурун. Уонна дьэ кини тугу эппитин толоро сатаан. Оннук илдьирэ Ким Евдокия Ивановнаттан дьэ бу хотору 202 тыһыынчаҕа сүүс саһаан туларын билэбит. Сергей Афанасьевич буолла. Онон дьэн бу эдэр ыччаттарга бу бэйэҥ эргээйэҥ олохтоохторугар дьэ туох диэн кыратык ханааны этиэҥ да. Ото дьэ мин Сергей Афанасьевич Зверев үҥкүүтүн уонна ырыатын ансаамбылыгар сылдьыбыт кэммин эдэр сааһым саамай умнуллубат түгэнинэн ааҕабын. Мин ити ансаамбылга сылдьан сылдьыбытым, холобур, мин кэлин учуутал буолан, педагог буолан үлэлиирбэр наһаа туһалаабыта. Итиннэ буоллаҕына элбэх оҕолорго көрсүһүүлэри, көрсүһүүлэри уонна бэсиэдэлэри оҥортуур этим. Этим иһин биирэ Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола уолун айымньытын кини айыытын холобура бу талаанын пропагандалааһын дии саныыбын. Элбэх кэлээт даҕаны алтыс фестивальтан кэлээт даҕаны Һунтаарга көссүүгэ бэсиэдэ оҥорбутум манна кэлээппин кытта учууталым Уйбаас Степанович Илахован ылан оҕолорго бэһис кылаастарга бэсиэдэ оҥотторбута. Ол эмиэ холобура мин тугум дии саныыбын. Баран кэлбиппин аан дойду фестивалыгар сылдьыыппын, Сибиэрэпкэ сылдьыыппын бэйэбэр туппаккабын дьоҥҥо иһин оҕолорго тириэттэҕим. Онтон буоллаҕына бэйэм туохха училищеҕа үөрэнэ сылдьаммын оһуон үҥкүүтүн эмиэ үөрэппитим. Бүлүү училищета үөрэнэ сылдьаммын. Уонна буоллаҕына оттон дьэ мин бэйэм үҥкүүлээбиппин мин оҕолорум эмиэ оттон дьэ батыһаннар кыра уолум аан дойду фольклорнай фестивалыгар артекка баран сынньаммыта. Кыра уолум уонна тэтэлээристиэн ити биллэр Хибиэрэп үҥкүүтэ буолбат айбыт үҥкүүтэ ону үҥкүүлээбитэ уонна элбэх Хибиэрэп үҥкүүлэрин эмиэ үҥкүүлэстэҕэ дии. Онтон буоллаҕына оттон оскуолаҕа эмиэ оһуор үҥкүүтүн оҕолорго кыралаан үөрэтэр этим. Ол иһин буолла ити Сергей Афанасьевич Зверев үҥкүүтүн кинигэтэ таҕыста. Ити кинигэ буоллаҕына биһиги оттон эмиэ көмөлөһү көмөлө такытыгар биһи эмиэ көмөлөспүппүт. Ким Лукинакин онно биһиэ кэлэн манна хамсаныылары ылбыта, биһиэ дьиэбитэ сылдьыбыта, хайдаҕын тугун ыйыппыта. Онон ити мин бу Сергей Афанасьевич Зверев сүүс саа туолаары турдаҕына дьэ элбэх үлэ-хамнас баран эрэриттэн аһары истэн үөрэбин, эмэ хаһыаттан ааҕабын, дьиэҕэ билигин оттон сынньалаҥҥа да олордорбун. Уонна мин ити Элгээйигэ Сергей Афанасьевич Зверев музейа тэриллэр диэн истэн аһары үөрэ санаа сылдьабын. Итиннэ үчүгэй тэрийээччи наада, наада буолуо. Уонна оттон тэриллэр эбитэ буолта буоллар биһи туох кыахтаахпытынан эмиэ оттон көмөлөһө сатыа этибит буолла. Холобур, туох материаллаахпытынан урут оттон материалларбытын музейдарга биэртэлээбиппит. Итиэннэ мин оттон эдэр ыччаттар билигин оттон эргэ оскуолаҕа даҕаны билигин фольклор ити үөрэтиитэ киирдэ. Үҥкүү туох дьуохар, итиэннэ тойугу үөрэтии киирдэ ити аһары үчүгэй. Уонна иһин биир Сергей Афанасьевич Зверев үөрэтиллэр. Сергей Афанасьевич Зверев ити ырыаларын, тойуктарын үөрэтэр буолуохтаахтар. Ону өссө даҕаны биһиги эдэр ыччаттарбыт Сергей Афанасьевич тойугун, олоҥхотун, итиэннэ ити үҥкүүлэрин үөрэтэ турдуннар диэн баҕарабын. Уонна туох баар биһиги Мэлгээһи Ленятын кыратыттан улаханыгар кырдьаҕаһыгар дылы Сергей Афанасьевич Зверев бу кыыл уола биһиги киэн туттар республикаҕа олох даже бу Хойууска таххан биллибит аатырбыт баар суох талааннаах киһибит, олоҥхоһуппут, тойуксуппут. Уонна ону дьэ биһиги олох пропагандалыахтаах буоллахпыт. Эдэр ыччаттарбытыгар даҕаны, оҕолорбутугар даҕаны. Онон диэн мин баҕарабын бу биһиги сэлиэнньэ дьонноро, эдэр ыччаттара бука бары бу киэн туттар талааннаах олоҥхоһуппут, тойуксуппут юбилейын үчүгэйдик көрсөрбүтүгэр диэн баҕарабыт бэлэм үчүгэй бэлэмнээх көрсөрбүтүгэр уонна бары өйбүтүгэр санаабытыгар ол туһунан токкуйдуохтаахпыт. Бу сүүс саас диэн кыра буолбатах. Уонна биһигини аатырдыбыт киһи кини. Биһиги Дьэ, бүгүн биһиэхэ дьыктаабыккытыгар улахан баһыыба махтал. Кэнники даҕаны биһиэхэ кэлэҥҥит итинник кыттан сылдьар буоллум, кытта сылдьар буоллум. Инньэ диэн туран кыдьыктаан биһиги бу Евдокия Ивановна эппитин курдук музей тэрийдэр күннээх буоллаҕына Элгээли олохтоохторо кырдьаҕаһыттан кыратыгар тиийэ биһиги сүдү талааннаах Сергей Афанасьевич Зверев уолугар биһиги кини талааныгар сүгүрүйэн тураммыт уонна саха дьоно буоларбыт быһыытынан уонна киниэхэ иэстээх курдук сананыахтаахпыт. Онон күндү эйгэ олохтоохторо бары ити музей тэрийдэр күннээх буолланна бары кыттаргытыгар ыҥырабыт. Болҕойон истибиккитигэр улахан махтал. Көрсүөххэ диэри.